insung mi pon le nadongmanu hung thei, nadongmapa hung thei. Min hin kol chu nangma le iti nangma phone a namat tang thei ding ham, na phone a iti nangai thei ding ham, iti navet thei, nahet thei ding ham, koi ham ahin kol, ipi thu ahin sei ham ti nahet nom a le video hi cut suh cut toh umlou a, ajon gei hoitah a navet teitei ding. Chule hiche trick hi koima chan ase lama man lou diu va hung khehsah un, koi le ase lama mang um a ahile amaho aman kipoh ding ahin. Hiche in nabolna ding, nahetna dinga chu thil nasatah a jong nabol angai poi. Koi ham nabol got nu ham, nabol got pa ham khat phone vang chu nangma khut a lhom pen a second 10 beh um teitei ngai in. Ama phone chu nakhut a hung um teng ahile nangin ipi nabol ham tile amasapen a dial a nalut ding. Dial a nalut jou teng ahile, hiche a na type ding chu hile *62*. Abana nangma na number na kitype ding ahin, ken vetsahna chu kei number a kitype mang katin. Hiche kei number, na number na kitype jou teng ahile last pen a chu hash. Hash na koi ding chu jou teng ahile chun call nabol ding. Call nabol jou a pat na chu ama phone call sese chu ama chu kon ahin call ham, ama incoming sese chu nangma phone a hung ding, nangman nahet ding, nangman naja ding, na call tah a nangai ding, koi ham ahin phone, iti phat na ahin phone ham, ipi ahin sei ham chu abon jeh a nahet ding ahin. Hiche chu iti nangman avel a nasuhlhap kit ding ham, hilou le nasuhtang ding ham ti ahile, hiche nabol ding teng ahung chule ama phone chu lhom pen a second 2, second 3, second 4, second 5 beh chu nakhut a um kit angai, nakhut a hung um teng a chule ipi nabol ding ham tile chun ##62#. ##62#. Dial hin, hiche dial nabol a le chun abon jeh a chu amasa bang bang chu hikit ding ahitan, ama chu koi in ahin call ham, ama phone a bou che ta ding, nangman imacha nahet kit talou ding, hiche avel a suhphatna ahin. Chule ajona dinga kiseipeh nom u chu hi ahile chu koi hile video ve jousen like, share, subscribe bol teitei diuva kitem u ahin. Video chan chu nau tin. Ipi le, koi hile thil dang dang, trick dang dang het nom nei um a.